Şehnazım, yeni başıma mı geldi? Yok gelmedim ya. Burada üstü başı belli oldu zaten bak. Şeftali buzluca. Hiç sevmem. İç sev. He, orman ne güzel, ne güzel. Aklı çalışmamız. Yarından sonra ormanlıktan sonra satırsak mis gibi bank hesabımız şönlenecek. Maalesef benim banka hesabım yok. Unuttun mu? O reklamda oynamıştım. Paranız sizle de olacağını verin bende dursun. Unutmak mümkün. Harikulade bir reklamdır. Evet Batucuğum, ormanı yüz değil misini daha sonra atlatırsak istediğinize her şeye sahip olacaksınız. Ama Kırptın beni deli. Yok insanların yanıdır. Bir sus, bir dur, bir dur. Bu kırdığın kaçıcı kadar hepsini para veririm ben canım. Ya sen ne hadsiz, terbiyesiz, hiç ahlaksız bittin. Yaratıksın be. Koskoca dünya zinciri patronumu nasıl zersin? Hadsiz. Müsaadeniz üstüme düştürüp bir gün Kuatas. Bir dakika, neredesin sen? Oyuncak mı evladın bu? Oyuncak mı? Sevmiyorum çocuk. Sonra mı? Sevmiyorum, inana geliyorsunuz botum. Ama ben yasaklayacağım. Gör bak en kısa sürede kaleme ettireceğim. Üzüle. Anacığım bu kızın. Bu fosfor beni yardımcısı değil mi? Evet o. Yavrum, tosu şuna. Kaç kere diyeceğim sana? Para bunlar hepsi para. Ben para veriyorum bunlara. Yapma. Ya verdini. Bak gerek. Kırma diyorum sana. 300 kere Okan. Aydı çocuk, birine mi baktın? Affedersin ben odalarını karıştırdım geldim. Karıştırma, karıştırma. At odana. Yürü bakayım. O zaman kesin bir şeyler saklıyor.